Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ, Шупашкар кинофестивалӗ, ҫамрӑк журналистсемпе кино ӳкерекенсен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем. Ҫак тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Экономика Российской Федерации. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене пӑхса тухиччен Михаил Игнатьев Мускавра апрелӗн 29-мӗш 30-мӗшӗсенче иртнӗ Раҫҫей-Япон экономика форумне хутшӑннӑ чӑваш делегацийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Ен Япони посольствинче пулнӑ мероприятие хутшӑнма тивӗҫнӗ темиҫе регион йышне кӗниех перехисепленине тата хакланине палӑртать. Юлашки вунӑ ҫулта Раҫҫее пирвайхи хут килсе курнӑ кӳршӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ Синдзо Абэ Михаил Игнатьевпа тӗл пулса пӗрлехи бизнеса аталантармалли ҫул-йӗре сӳтсе явнӑ, пирӗннисем тӗллевлӗ проектсем те сӗннӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ачасен ҫывхаракан кану тапхӑрӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Яваплӑхӗ пысӑк чӑнах та. Кӑҫал канса сывлӑха ҫирӗплетес кӑмӑллисен тата вӑхӑта усӑллӑ ирттерсе укҫа ӗҫлесе илес текенсен йышӗ 111 пин. Ҫав тӗллевпе бюджетран 313 миллион тенкӗ ытла уйӑрма пӑхнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 80 миллион ытларах. Тата путевкӑсене тӳлевсӗр илекен ачасен йышӗ те пысӑкланнӑ. Кӑҫал пӗр лагерьте профильне улӑштарса хупӑнман. Хула тулашӗнчи кану вырӑнӗсем 24 пулӗҫ. Шкулсен ҫумӗнче 399 лагерь уҫӑлмалла. Тата ун пекки халиччен пулманччӗ-ха, 31 палатка лагерь ӗҫлеме пуҫламалла. Ку тӗлӗшпе пӑтӑрмахсем пулмалла мар. Пирӗн патшалӑх енчен ачасен канӑвне йӗркелеме пурне те тумалла, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев. Паянхи куна путевкӑсен 90 процентне ашшӗ-амӑшне сутса та янӑ, палӑртрӗ вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов. Роспотребнадзора вара лагерьсем халӗ те ачасене кӗтсе илмешкӗн йӗркеллӗ хатӗрленме пуҫламанни пӑшӑрхантарать. Звездный, Ильинский, Соснячок, Белые камни лагерьсенче уйрӑмах лару-тӑру начар. Управлени пуҫлӑхӗ Надежда Луговская шучӗпе апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ытларах хамӑр предприятисем ҫине таянмалла. Хамӑр патра туса кӑларни пахалӑхӗнчен шанчӑклӑрах. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакна ырласах йышӑнчӗ. Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ пӗрремӗш вырӑна тухать, терӗ вӑл. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов лагерьсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки паянах шухӑшламалли ҫинчен аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа сыхлав организацисемпе халех килӗшӳ тумаллине палӑртрӗ. Шупашкар черетлӗ улттӑмӗш кинофестивале кӗтсе илме хатӗрленет. Вӑл майӑн ҫирӗммӗш 22-мӗшӗнче иртет. Унӑн президенчӗ яланхиллех паллӑ режиссер Карен Шахназаров пулӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов фестиваль репертуарӗнче тӗрлӗ жанрпа ӳкернӗ 12 фильм пулать терӗ. Ҫӗнтерекенсене чысламашкӑн фестиваль парнисемсӗр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ те ятарлӑ приз ҫирӗплетнӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех ҫамрӑк журналистсемпе кино ӳкерекенсем Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем 24 фестиваль еплерех иртсе кайни ҫинчен итлерӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем ҫуркуннепе ӗҫ уявне тата Мӑнкуна мӗнлерех палӑртнине тишкерчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. С первого на второе число. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Ыранхи кунпа пурӑнакан хресчен иртен пуҫласа каҫчен хирте. Ӗҫ нумай пулин те ҫуракине вӑхӑтра вӗҫлессе шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнчӗ, уй-хир ӗҫӗсем мӗнле пынипе интересленчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри чылай районта паха вӑрлӑх хатӗрленӗ, уй-хир ӗҫӗсене ирттерме ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑксене тата кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене мӗнпур районта акма тытӑннӑ. Хальлӗхе ӗҫсене 274 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫанталӑк типӗ те хӗвеллӗ тӑни хресчене уй-хире пӗлтӗрхинчен пилӗк кун маларах тухма май пачӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫураки кӑнтӑр районӗсенче уйрӑмах хӗрӳ пырать. Ӗҫе Елчӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче аван йӗркеленӗ. Кӑтартусем чылай енӗпе пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Ҫӗмӗрлесемпе красноармейскисем юлса пыраҫҫӗ. Уй-хир ӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнманнисем те пур. Сӑмахран, Канаш районӗнчи Жуков хуҫалӑх халӗ те ҫуракине тухман. Иртнӗ канмалли кунсем сулхӑн та йӗпе-сапаллӑ пулчӗҫ. Ҫавна май ҫураки тӑсӑлма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫураки ӗҫне улатӑрсем кал-кал пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Уй-хирте 49 техника ӗҫлет. Пӗрисем ҫӗре кӑпкалатаҫҫӗ, теприсем тыр-пул акса пыраҫҫӗ. Тухӑҫ мӗнле пуласси вӑрлӑх пахалӑхӗнчен те нумай килет. Анчах районти хуҫалӑхсенче 70 проценчӗ кӑна кондициллӗ. Уй-хир ӗҫӗсене кунта майӑн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлес тесен вӑхӑта сая ямалла маррине, кашни минутпа тӗрӗс усӑ курмаллине каларӗ. Элӗк район. Паян уй-хирсенче те мӗн тӗттӗмленичченех техника ӗҫлет. Тӗш тырӑ акнӑ ҫӗр лаптӑкӗ кунсерен ӳссе пырать. Вӑрлӑх пӳлмисем пушанса пыраҫҫӗ. Колос хуҫалӑхра тата Никифоров фермер ӗҫсене вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ытти хуҫалӑхсенче те акса пӗтерсе ҫӗрулми ани ҫине куҫасшӑн. Вӑл кӑҫал та ку тӑрӑхра пысӑк лаптӑк йышӑнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хуҫалӑхсем майӑн тӑххӑрмӗшӗнче лартма тытӑнасшӑн. Шупашкар районӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем те пикенсех уйра тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 1600 гектар акнӑ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Малалла правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура хускатнӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех. Япони тата Раҫҫей хушшинчи форум анлӑ хутшӑну валли майсем тупасси ятпа иртрӗ. Мускавра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Форума Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн премьер-министрӗ Синдзо Абэ килнипе ирттернӗ. Ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ мероприяти халиччен пӗрре те пулман. Делегаци йышӗнче политиксем ҫеҫ мар, чи пысӑк 120 предприяти ертӳҫисем те. Икӗ ен малашне тачӑрах ӗҫлес кӑмӑллине палӑртрӗ. Ун пек пултӑр тесен вара пӗр-пӗрин пирки ытларах пӗлмелле. Япони форумра ял хуҫалӑх тата вӑрман тытӑмӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи проектсемпе паллаштарчӗ. Чылайӑшӗ Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗнче суши ҫеҫ ҫиеҫҫӗ тесе шутлать. Тӗрӗссипе вара пуян та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе палӑрса тӑрать вӑл. Яппунсем мӗнпур ҫӗршыв халӑхӗпе танлаштарсан ытларах пурӑнаҫҫӗ, вӑтамран 83 ҫула ҫитеҫҫӗ. Самӑр ҫынсем вара кунта нихӑш патшалӑхринчен те сахалрах. Халӑхӑн 4 проценчӗ ҫеҫ ҫак чирпе аптӑрать. Ҫакна йӑлтах сахал калориллӗ, витаминсемпе пуян апатпа ҫыхӑннӑ теҫҫӗ. Япони премьер-министрӗпе Синдзо Абэпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫыхӑну йӗркелемелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Мускавпа ҫеҫ мар, Раҫҫей регионӗсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме хатӗр вӗсем. Инвестици тӗлӗшпе пӗрремӗш проектсем пур ӗнтӗ. Калӑпӑр, миллиард долларлӑх инвестици платформи йӗркелесшӗн. Вӑл пирӗн ҫӗршывра Японин паха опытне пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Майӑн пӗрремӗшӗпе ҫыхӑннӑ канмалли кунсем вӗҫленчӗҫ. Уяв программи анлӑ пулчӗ хӑш-пӗр ҫӗрте спорт мероприятийӗсемпе, тепӗр ҫӗрте митингсемпе палӑрчӗ вӑл. Парти членӗсем, предприяти коллективӗсем, студентсемпе ветерансем Чапаев скверӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, колоннӑн Хӗрлӗ лапам еннелле утмалла. Майӑн пӗрремӗшне пуҫласа ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян вара чылайӑшӗ демонстрацие халӑхпа пӗрле пулас, ҫурхи лӑпкӑ кунпа киленес, ӗҫтешсемпе пӗрле канас тӗллевпе тухать. Ҫуркуннехи чун ӑшши кашни ҫын патне пырать, ватти патне те, ҫамрӑксем патне те. Чӑнахах та ҫуркунне ӗҫсем пуҫланаҫ, кашни ҫын, кашни ҫемье шутлать хӑйӗн ҫемйи валли мӗнле паянхи куна ӗҫлесе ҫемье бюджетне пысӑклатса хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатасса. Ҫавӑнпа та эпӗ чунтан-чӗререн ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫакӑн йышши митингсем кашни районта иртрӗҫ. Шупашкарти демонстрацие 25 пин ҫын хутшӑнчӗ. Уяв программи пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ. Шупашкара ятарласа «Синяя птица» ансамбль килнӗ. И полетаю синей птицей в облаке тают, как небылицы. Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫак эрнере пӗр-пӗрне ҫак сӑмахсемпе сывлӑх сунаҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсемшӗн Мӑнкунран Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑ. Паян вара уява мӗнле кӗтсе илни пирки пирӗн тепӗр сюжет. Сӑваплӑ Татьяна чиркӗвне ҫынсем кӗлӗ пуҫланиччен чылай маларах пуҫтарӑннӑ. Турра ӗнекенсем те, чиркӳ ҫыннисем те тӗттӗм тумӗсене ҫуттипе улӑштарнӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илме хатӗрленнипе ҫыхӑннӑ ку. Уяв кӗллине Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫурҫӗр ҫитеспе пачӑшкӑсем хӗрессем йӑтса урама тухрӗҫ. Халӑх чиркӳ тавра утса ырӑ хыпара йышӑнма хатӗррине пӗлтерчӗ. Тӗн ҫыннисем Христос чӗрӗлнине пӗлтермешкӗн чиркӗве кӗрсе каяҫҫӗ. Ырӑ хыпар самантрах сарӑлать. Чиркӳ ҫыннисен юрри те ҫак сӑлтавпах янӑрать. Христос воскресе! Воистину воскресе! Кӗлле халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри чиркӗве те кӗреймерӗ. Апла пулин те Турӑ ӗнекенсем кулянмаҫҫӗ. Ҫӑмартасем хӗретнӗ ӗнтӗ, кукӑльсем пӗҫернӗ, кулич те илнӗ. Вӑн халь свящать тӑваҫҫӗ халӗ. Вара илсе тухатпӑр. Кашни ҫулах ҫӳретпӗр. Хама. Кӑштах ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать. Темскер пулӑшнӑ пек те туйӑнать. Постсенех тытса тӑман, конечно. Ну, в общем, ҫынсем те килеҫҫӗ, эпӗ те килеп, наверное. Асаннесем те ҫӳренӗ ҫавӑнпа. Турра ӗненекенсем эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлӗҫ. Анчах тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн Христос чӗрӗлнине 40 кун паллӑ тумалла. Мӑнкун хыҫҫӑн шӑп та лӑп 40 кунтан Иисус Христос пӗлӗте ҫӗкленнӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов. Шупашкарта пурӑнакан Ксения Кудряшова майӑн тӑххӑрмӗшне ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ иртсенех унӑн хваттерӗнчи пӗр пӳлӗмре юсав ӗҫӗсем пуҫланмалла. Ҫак савӑнӑҫлӑ хыпара ӑна Чӑваш патшалӑх депутачӗсем Генрих Васильев, Николай Николаев тата Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров пӗлтерчӗҫ. Людмила Кудряшова амӑшне пулӑшас тӗллевпе март уйӑхӗнче «Единая Россия» партин йышӑну пӳлӗмне пынӑ. Ксения Кудряшова Сталинград ҫапӑҫӑвне хутшӑннӑ паттӑр мӑшӑрӗ, тыл ветеранӗ. Упӑшкипе Федор Анатольевичпа пӗрле вӗсем икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Вӑрҫӑ йывӑрлӑхне ҫӗнтернӗ мӑшӑр мӗн ҫамрӑкранах ачисене, мӑнукӗсене пӗр ҫунат айне пухса туслӑ пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Ватӑсене пулӑшакан, пӑхакан кирлӗ-ҫке. Пӗлтӗр Федор Анатольевичӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Тӑван амӑшне хӗрӗсем, мӑнукӗсем пӑрахмаҫҫӗ. Пӗр хваттерте пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Шел те, ун пирки хӑтлӑ теме чӗлхе ҫаврӑнмасть. Мачча тӑрринче стена ҫинче нӳрӗ тӑрать. Пӳлӗмсене юсамалла. Депутатсем Ксения Сергеевнӑна ҫак ыйтӑва татса пама шантарчӗҫ. Кун пирки ӗнтӗ ҫак общественный приемный тетпӗр эпир парти «Единая Россия». Вот. Унта он хӗрачи пычӗ квартира ремонт тӑвас пирки. Паллах ӗнтӗ ват ҫынсене хӑйсене квартир ремонт тума вӑй та ҫитмест пуль. Тепӗр чух йывӑр, конечно. Вот ҫавӑнпа эпир ҫак ыйтӑва лайӑх пӑхса тухрӑмӑр та и вара вот паян килсе пӑхас терӗмӗр мӗнле вот квартир, тем более вот паян вӗт эпир ҫитес кунсенчех аслӑ вӑрҫӑра нимӗҫсене ҫапса салатнине уявлатпӑр. Вот паян как раз килтӗмӗр, пӑхрӑмӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлта кун ҫути курнӑ Ксения Кудряшова мӑшӑрӗпе Патӑрьелте вӗрентекенре ӗҫленӗ чухне паллашнӑ. Вӑл ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ. Сакӑрӑн-саккӑрти хӗрарӑм хӑй те йышлӑ ҫемьере ӳснӗ. Ашшӗ ҫунасем ӑсталанӑ, амӑшӗ Турра ӗненнӗ. Тӑхӑр ачине вӗсем пурнӑҫа юратма, ҫынсене ырӑ тума хӑнӑхтарнӑ. Ксения Сергеевна вӑрҫӑ хыҫҫӑн мӑшӑрӗпе пӗрле Шупашкарти республика больницинче ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа ҫынна йывӑр вӑхӑтра пулӑшасси пурнӑҫ тивӗҫӗ тесе шутлать. Ӗҫленӗ, ӗҫлесе колхозра ӗҫлесе унта тырӑ туса илнӗ вӗт-ха эпир. Вот тырӑ туса илнӗ те тырӑран ҫӑнӑх пулать, ҫӑнӑхран ҫӑкӑр пулать. Вот эпир ҫӑкӑрсӑр ларман. Ҫӑкӑрсӑр ларман. Ҫӑкӑр пулнӑ пирӗн. Эпир хамӑр тунӑ ҫӑкӑра. Ксения Кудряшова халӗ те пурнӑҫ хӑватне туйса пурӑнать. Кашни куна йӑл-кулӑпа кӗтсе илни, кӗлеткине спортпа пиҫӗхтерни ӑна вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи терт-асапа пусарма пулӑшать. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. От Кубани до Волги мы коней поднимали в поход. Кашни пулӑҫ ылтӑн пулӑ тытма ӗмӗтленет. Пысӑк юханшыва хӑв пуллуна яни вара пӗлтерӗшлӗрех. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта ятарлӑ акци иртрӗ. Атӑла 15 000 ҫӗкӗ лӗккине ячӗҫ. Акцие ачасемпе ҫамрӑксемшӗн хатӗрленӗ. Паян ҫут ҫанталӑка упрамасан ыран шӑпах вӗсем хур курӗҫ-ҫке. Ҫӗкӗ хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ пулӑ. Ӑна Атӑлта ӗрчетни ҫут ҫанталӑк пӗрлӗхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Лӗкӗсене инкубаторта виҫӗ уйӑх ӳстернӗ. Атӑл шывне хӑнӑхма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе пӗр вӑхӑт 8 градусра тытнӑ. Ал лаппи тӑршшӗ ӳссен юхан шыва яма та юрать. Чи малтан ҫак ӗҫе ачасене шанчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри хӑй пуллине ят пама та ӗлкӗрчӗ. Ун хыҫҫӑн ытти лӗкӗсем те ирӗк Атӑлалла ишрӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.